Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛɛ. Ɛn dämandun ni David Kɛk Col kä Gambɛlɛ, Ethiopia. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth kɛ cɛ nööŋ jɛn thaak ɛmɔ kä cɛ kɔn bɛ mat kɛɛl ku banɛ riɛt Kuɔth bi kɔn bi bɛ diɛny. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ baŋ la Kuoth kɛ rɛl kɛ ku bi kɔn riɛt bi kɔn bi diɛny kɛɛl. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ, ku do̱ te kɔn kä juɔk in bädäkdiɛn. Juɔk ɛmɔ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, juɔk mi nhɔk kɔnɛ. Kɛ ŋi̱i̱c Kuɔth kɛ ruacni kɛ ŋot wek ɣöö nhiam rɛy tëkädan, tɛ lɔcdan, tɛ lɔcdä kɛ yɛ, kuɛ lɔ yɛn bä kɛ lany ni ciaŋ, yɛt Kuɔth biɛn kɛ bi liŋ. A kuäär Kuoth a puɔth kɔn diaal kɛ liɛŋdan kɛ riɛt kɛ Kuoth thilɛ kɔn gua̱a̱th mi rɔ̱ŋ bi kɔn wä nhiam. Juɔk in bädäkdiɛn, cɛ lar kɛ thok Nuɛɛri ɣöö carɛ lɔr nhök kɛnɛ luäk Kuɔth. Ɛ jɛn ca gɔ̱r kä juɔk in bädäkdiɛn kɛ thok Nuɛɛrä. Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn min ca gɔ̱r kä ciek in tiet kɔn wi̱dan bi kɔn liŋ. Ɛ min ca gɔ̱r kä ciek in tiet kɔn wi̱dan ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciek 11 bɛth in dee 13. Min ca lar thi̱n ɛ Yecu ruac ɣɔn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar ɛn lar ɛ yɛn ɛmɛ. Ɣöö dee yɛn mal jek kä rɛy ɣɔaa ca yɛ cieŋ jiɛk kä lo̱ckun bum ciɛ nɔ puɔt. Amen. Palnɛ. Kuɛ leny bɔn ti diaal ti ni luet ti lɔc kɛ ji̱n la ti ga̱y kɛ naath rɛy tëkädä ni ciaŋ. Ni yac duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi te lɔcdä kɛ jɛ. Min ca gɔ̱r ɣöö ci wä puɔt a ti rɛy tëkädä a cup rɛy lɛn kɔ diaal ni ɣöö ji̱n ti kɛɛl kɛ kɔk ram mi ci tim kä bak cu tim bɔ kɛ ji̱ kɛɛl gua̱a̱th in jɛl kɔn kä ti nɛy rɛy. Bä kɔ rɛy ŋi̱i̱cda kɛ rɔ kɛ kun ruaacni guur mɛ gua̱a̱th din kɛ ɣöö bi ji̱n ti da kɛn luaŋ yiëë gudu min gɔaa bi la rɛy cɛrɛ kɔ diaal tin bi liɛŋ cu di cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ min cä lar kɔn min daan. Juɔk in bädäkdiɛn in kuɛn kɔnɛ. Ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi lät kɔn ŋuani kɛ kui̱ lɔr anath. Ɣöö raan tëëkɛ car lɔr. Nhök Kuɔth tëë wanɛ mɔ. Kä mɛn a Kuoth a riɛl kä bɔ mɛn la ŋuak lɛ dee kɛ jɛ lɛ dee tëë thi̱n. Yet in ca lar kɔn tit kɔn wi̱dan ɣöö Yecu cɛ ɣɔw cɛ puɔt. Ɛ jɛn kuäär kua̱ri kɛ jɛ rui̱ rui̱ni. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ŋot kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn ŋot jɛ kɔn ŋɔaani ti ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kä dhal kɔn. Duundɛ ɣöö mi kɛn kɔn yac mɛ pa̱r wec banɛ jɛ ŋa̱c ɛ Yecu ŋotdɛ ɛ jɛn luääkdan, ɛ jɛn bo̱o̱thdan, kä ɛ jɛn kuääran, kä ɛ jɛn ram min ci ɣɔw puɔt. Gua̱a̱th ŋot kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th mɛ ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö Kuoth la kɔn ɛ luäkɛ. Luäk Kuɔth ɛ riɛn mi la ta̱a̱ in lɛt kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö Kuoth la ŋɔak ŋunɛ la kɔn ɛ luäkɛ. Ta̱a̱ in car kɔn luäk Kuɔth kɛ jɛ tëë kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy maardan kɛ Kuoth. Maaran kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛnɛ ta̱a̱ in car kɔn riɛk kuɛn jiäkni kɛ jɛ. Nɛmɛ ti mi kɔn mëë ci kɔn lat kɛ jɔk i̱ ci duɔth jɔk. A lɔcdan tɛth kä tiɛmnɛ jɛn ɣöö Kuoth la ŋɔak ɛn dee rɛy tɛkädan. Mi tit kɔn ɛ ci kɔn ɛ pär wec riet cual i̱ luäk Kuɔth kɛ kɔn ɛmɛ bɛ do̱ bɛ kɔn rialikä rɛy maardan kɛ Kuoth, rɛy maardan kamni kɔn kɛnɛ ta̱a̱ in guic kɔn rik tin tuɔɔk rɛy wa̱a̱ kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn ŋäcdan kɛ jɛn ɣöö te kɔn kɛ Kuoth mi la kɔn ɛ luäk wa cupä ni kä ɣöö nɛnɛ mɛɛkɛ nɛy tin ba kɛn kɛnɛ tin ci ba. Ɣöö la Kuoth ŋɔak la ŋɔak ɛ lätdɛ la kɔn ɛ luäkɛ la carɛ thopɛ la min dhal kɔn la jal lätdɛ. Ɛn dee cupä ni kä ɣöö Kuoth la ŋɔak la ka la cupä ni kä ɣöö bɛ ram mi dee kɛn kɛ ram mi ci dee kɛn bɛ kɛ mɛk. Ya, kä jɛn juɔk mɛ lo dɔ̱ go̱r kɔn ɣöö banɛ guic bɔ ɛ lɔr kä ta̱a̱ in cɛr kɛ raan, ta̱a̱ in lɔr kɛ raan rɛy mekädɛ. Kɛnɛ ɣöö mi ci raan lɔr rɛy mekädɛ ɛ Kuoth a ŋɔak diaal la ka̱n lɛt ɔ. Kɛ thuɔ̱k ti ŋa̱th ti gööl tekɛ thi̱n tëë ni ŋa̱th kɛ jɛn duɔɔp ɛmɛn ɣöö Kuoth jɛ lɛ ti diaal ɛni thilɛ mi ca raan ɛ thilɛ raan kui̱c thi̱n. Ɛ jɛn mɛɛk ram ɛn bi kɛn ɔ kɛ jɛn mɛɛk ram ɛn bi bath ɔ. Duundɛ ɣöö rɛy Baibul kä ɛŋu ca lat kɔn ɔ. Ɛ gua̱c kɛ kɛn cärɛ ti diaal ni dɔ̱ ti ruac Kuɔth kɛ kɛ nyuɔth kɛ jɔc rɛy Baibul kä ɛn ɣöö Kuoth ciɛ jɛn lar ti diaal ciɛ jɛn jak ti diaal kɛ ɣöö bikɛ tuɔɔk ɔ. Duundɛ ɣöö jɛn tëëkɛ nhök kä la naath ɛ kä mi nhök mi lɔr mi cum ni kä ɣöö nɛnɛ dee naath ɛ lo̱k cäŋ cɛ jɛ la cäŋ cɛ kɛ la duɔɔr. Ɛmɛni jak nhial pa̱nykiɛn bä lat kɛ min dee lɔc Kuɔth yar kɛ ɣöö kɛn lɔr kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruac Kuɔth kɛ kui̱ pɛn ɛ dui̱rɛ. Ta̱a̱n ci pɛn kɛ raan, ta̱a̱n ci duer ben kɛ jɛ. Mɛn ta̱a̱ in tuɔɔk kɛ ɣöö bi wän jiäkni ben ɛ lar mi jiääk bi ben cieŋ rɛy wa̱a̱ te kɔn thi̱n ɛ. Bee kä riet ni mik ɛ lɔr. Cap kɛn ɛ yath ɛ piny kɛ ɣöö ba min jiääk in ci lɛɛni mäkä ɛ lɔr ɛ nööŋ. Ba jɛ ruɔc kä ba jɛ ba ciaŋ tëëk ran ba luɔc guäth. Nɛmɛ ɛn tɛ ca cap kɛn ɛ nööŋ kɛ ɣöö bi mik ɛ lɔr ɛ bɛ ben woc. But ɣöö bɛ mɛn jiääk ɛn ci mekɛ lɔr nööŋ. Ɣöö bɛ jɛ mɛ woc. Nɛmɛ jɛn bi kɔn diɛny rɛy juɔk nɛmɛ ni kɛɛliw. Ɛlɔ̱ŋ bi wä kɔn tuɔk kɔn kɛ di̱t Kuɔth rɛy ruecädɛ. Kuoth ca kɔn jiök ɛ thuk Kuɔth ti gɔw jɛn ɛ ruec. Nɛmɛ dee kɔn kuɛn gɔaa kä Dit cio̱kä 31, bɛth in 11 kɛnɛ bɛth in 14diɛn. Ɛn wa̱a̱ kɛ pɛp kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ, lɛr i̱ ci gua̱a̱th mi ril. Mi bia jɔwdɛ liŋ, bi Yiëë Kuɔth bɛ kɔn luäk, kɛ min go̱o̱r kɔn ɛ cäŋ cɛn bi lat kɛ pɛl piny. Min ca gɔ̱r kä Dit cio̱kä 31, bɛth 11, bɛth 14, go̱o̱rɛ jɛ bɛ kuën kɔn. Min ca gɔ̱r kä cäŋ in jɔliɛn min ca wä Kuothdan in ruec. Bɛth 11 wä kä bɛth 14 mi latdɛ jɛ nɛ. Cɛ lar wä nɛnɛ, duundɛ ɣöö kɛn nɛɛkä ruacdä liŋ. Ji̱ Ithɛrɛl cikɛ ɣä luth kɛ kui̱c ɛmɔ, cakɛ pal buɔ̱m wi̱cdiɛn, akä kua guɔ̱ɔ̱r ni cärkiɛn. Duŋ mi liŋ nɛɛkä, a dee Ithɛrɛl guɔ̱ɔ̱r ni dutkä. Dee ji̱ tɛ̈riɛn jakä kuany ni ɛn tɛmɛ, dee ji̱ tɛ̈riɛn luɔc tɛr. Nɛy tin lo̱k kɛ Kuoth Nhial bikɛ rɔ go̱ŋ nhiamdɛ kä bikɛ dak amäni cäŋ kɛl. Bɛth 11 wä bɛth 14 tëëkɛ cär ti ca lat kɔn kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam go̱r kɔn bi kɔn liŋ ni ca̱r ɛn ca lar Kuoth, Kuothdan i̱ ruëëc mi ca wä raan i̱ ruëëc, mi ti wi̱i̱ kä ti diaal. Thilɛ mi te jɔk kɛ jɔk ɛmɔ mi dee ben jiök ɛ i̱ ci nɛmɛ bɛl. Kä thilɛ mi te nhiamdɛ mi dee wä thiec i̱ dee rɔ dee nɛmɛ la̱t. Ɛ sovereign kɛ thuŋ di̱ni. Ɛ ruëëc mi thilɛ ram mi te kui̱cdɛ kui̱c mi. Ŋäc kɔn ɛn Kuothdan ɛ Kuoth mi thilɛ mi te diw kä carɛ. Kɛ ɣöö ɛ ruëëc ɛ riet ni cual ruëëc ɛ ci cär ŋuan cikɛ rɔ tuɔm jɔɔdɛ. Ci tha̱a̱ŋ na bä bak kɛn kɛ jɛ. Ɛ yɛ lat ɛ cäät ɛmɛ min ca gɔr kä Thakar kä ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋ ca gɔr i̱ tëëkɛ pastor ŋuɛ̈ni mi ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth. A min ŋi̱i̱c ɛ ŋuɛ̈ni do̱do̱ ci ŋuɛ̈t kɛl ŋi̱i̱c ɛ ɣöö Kuoth ɛ ruëëc. Riet ni ɣöö Kuoth ɛ ruëëc ɛmɛ ci ŋuɛ̈t kɛl, cɛ thiec ɛn ɣöö Kuoth i̱ ɛ ruëëc lot ni ɣöö kɛn ti diaal kɛpɛ kɛ kɛ tetdɛ. Ti diaal ruacɛ kɛ thilɛ mi kac raar tit kädɛ. Kä mi lot ni ɣöö ɛ jɛn i̱ ɛ ruëëc ti diaal ɛn tuɔɔk kɛn ɛ mi cɛ lar. Nɔmɔ cu pastor ŋuɛ̈ni jɛ ŋiɛc inɔ. Ɣöö thilɛ mi tuɔɔk ɛ kui̱c Kuothɛ kä thilɛ mi tuɔɔk ɛ ci lar Kuoth. Cu ŋuɛ̈t ɛmɔ ku thiec ni ɣöö ŋuɛ̈t ga̱a̱rɛ kɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ɛ thiec kɛ kui̱ jiöödɛ mi ci li̱w. Cɛ wä Kuoth mi jɛn tekɛ luaŋ ɔ kä ti diaal kɛ ɣöö jɛn ruëëc cɛ rɛ mi ɛn jiöödɛ mëë ci li̱w. Te luaŋ Kuɔth tëë thi̱n. Cɛ rɛ mi dee a lat Kuoth ɛn ɣöö bi jiöödä bɛ li̱w. Kä ɛŋu näk ɛ jiöödä mɔ? Thiec ɔ mëë ci ti ŋuɛ̈t kɛl ɛ thiec nhiam pastor ɛn min a pastor ŋuɛ̈ni lo̱c, pastor ŋuɛ̈ni cɛ car kɛ kui̱dɛ cɛ wä thiec ɛmɔ bumɛ duni ɔ bɛ ɣɔn kɛ mi luɔcɛ jɛ. Mëë cɛ lar tha̱a̱ŋ gua̱thni, Kuoth la kɔn ɛ jakä cop kɛ rɛy kɛ ti bɛc bɛc kɛ bɛ kɔn rialikä kɛ kui̱dɛ kɛ mi di̱i̱t bi bɛ nhiamda. Jɛn ɛn pastor cɛ ŋa̱c kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ kɛ ci jiöödä cɛ li̱w, cɛ cu ŋa̱c cɛ Kuoth rialikä. Mëë ci ma dɔɔŋ ben kä ɣöö li̱w. Cɛ rialikä kui̱dɛ kɛ mi lɛl bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Lia̱a̱ jiöödä cɛ rialikä kɛ ɣöö bä lia̱a̱ ma dɔɔŋ bä bi rut mi te nhiam. Ŋuɛ̈t ŋot thiec ɛn ɣöö kɛ Kuoth cɛ rɛ mi yal ɛn ɛ kä kɛ ɣöö mi wä ma dɔɔŋ wä li̱w bɛ ku luaŋ kɛ ruɔt. Ala wä ŋot ɛ kɛn thiecni wä ni kɛn kɛ wä nhiam, wä ni kɛn kɛ wä nhiam. Ɛ wä Kuoth ruëëc bɛc liɛŋdɛ kɛnɛ in kɔ̱kiɛn. Bɛc liɛŋdɛ kɛnɛ in kɔ̱kiɛn. But mɛn ci Baibol lat ɣööŋi. Ɛ wä Kuoth ruëëc cɛ lun wä kɛn ŋuani diaal tuɔɔk kɛn tet kädɛ. Ɛmɛni ti jiɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ liŋ kä ci kɔn ɛ nyɛl. Ci kɔn ɛ ŋa̱c kä Dit cio̱kä 31, bɛth 1 wä bɛth 14 ɛ ɣöö mi duŋ liŋ gaat kɛn ji̱ Israel ɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ liŋ wi̱cdiɛn buɔ̱m, cakɛ pal buɔ̱m wi̱cdiɛn. Nɛmɛ ɛn tekɛ lot ni ŋun tɛ̈. Ca mɛn ci Kuoth ɛ lat, ca lɛl di, ca lo̱k kä jɛn ŋot ɛ liŋ ruëëc nhökdɛ. La kɔn ɛ pɛl ɛ car in ci kɔn ɛ car ɛ lɔr. Rim rɔ da̱ŋ kɛ min ca gɔr kä Isaiah cio̱kä 30 bɛth 15. Isaiah cio̱kä 30 bɛth in 15diɛn. Isaiah cio̱kä 30 bɛth 15 rɛp ɛ kɔn kɛ ruac mi dee kɔn ɛ go̱r banɛ ŋa̱c kɛ kui̱ pi̱tdä Kuɔth in la ruëëcdan. Kuoth ŋotdɛ ruëëc kä ŋotdɛ la ruacdɛ la jal lökɛ kɛ kui̱ nhöökädɛ. Cä raan käp kɛ buɔ̱m ti ji̱ Israel jɔɔc ci kɛn ɛ lo̱k cɛ kɛ pal buɔ̱m wi̱cdiɛn. Isaiah cio̱kä 30 bɛth 15 min ca lat thi̱n jɛ nɛn. Canɛ jɛ mät kuɛn. Ca lar in wä nɛnɛ. Ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ, kä cu Kuäär ni Kuoth kɛl Israel gɔɔydɛ rɔ wëë luɔ̱nyɛ kɛ kä ŋa̱thɛ nikɛ bia kɛn. Kä ciaŋ bitdä kɛnɛ ŋa̱th ba buɔ̱mdun. Bɛth 18. Kä ŋotdɛ go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ gɔaa kɛ yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ rɔ jiɛc kɛ ɣöö bɛ yɛ nyuɔ̱th kɔ̱c lɔaac kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ Kuoth mi gua̱n cuŋni. Puɔthakɛ ni diaal ti liɛpkɛ ni jɛ. Ɛn ɛ jɛ liŋ tɛ̈ɛ̈n. Mi latdɛ kɔn gua̱a̱mɛ kä Isaiah cio̱ 30 bɛth 15 latdɛ kɔn ta̱a̱ ɛn tekɛ Kuoth. Mi canɛ jiɛɛn kä jɛ bɛ kɔn leŋ luɔ̱nyɛ kɛ. Nɛmɛ nyuth ni kɔn ɣöö la kɔn ɛ jiɛɛn kä jɛ cɛ kɔn ɛ kɛpɛ kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö te kɔn kɛ ca̱r mi dee jiɛɛn kɛ kɔn kɛ Kuoth. Cäŋ go̱o̱r Kuoth ɛ dee mi gɔaa dee ɛ la̱t. Cäŋ go̱o̱r Kuoth ɛ dee mi gɔaa dee ɛ la̱t. Lɔ dɔɔ bä ŋot ci kɔn ɛ bi luäŋ ɣöö lät kɔn ɛ. Ɛn mi gɔaa mɔ kɛ ɣöö ci kɔn mɛn ci Kuoth ɛ la̱t, kɔn mɛn ci Kuoth ɛ la̱t lɔ dɔɔ ci kɔn ɛ lo̱k. Nɛmɛ ɛn te lo̱k kɔn ruac rueckɛ. Kɛ ɣöö ci ruec na, ci ruec mɛ na kɛp kɛ buɔ̱m lɔ la kɔn ɛ ŋot ciec kɔn kɛ min cɛ la̱r kɔn. Bä ŋot kɔn la ni min ci rɔɔdɛ lot ɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɔn kɛ kɔn te kɔn kɛ luar cɛrɛ. Tim duan kä cio̱ 66 kä jɛn Isaiah bɛth in ŋuandiɛn. Te kɔn kɛ luar cɛrɛ. Rɛy cɛrɛ dan kɛ dɔla kɔn min ci Kuoth lar. La kɔn a lo̱k kɛ kur kɔn kɛ jɛn car. Ɛmɔ te kɔn kɛ mik min la kɔn a mɛk min go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn a. Cio̱ 66 bɛth ŋuan rɛy in ca lar thin. Ɛ jɛn ɛn bä moc ni kɛ ciaŋ mi jiääk, bä nöŋ ni kɛ min dual kɛn kɛ jɛ. Ɣöö mëë ciötdä thil ram mi ci nhɔk, mëë ruacɛ kɛn kɛ liŋ. Duundɛ ɣöö cukɛ la̱t ni mi jiääk nhiamdɛ, cukɛ wä mɛk ni mi lo̱kä. A liak tekɛ ruëëc in la Kuoth tha̱a̱ŋ, Kuoth in cäŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛnɛ lölɛ pi̱i̱ni. Ɛ Kuoth mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal kɛ Kuoth mi rɛl gɔɔyɛ rɔ. Wi̱i̱ kɛ ti diaal jɛn ɛ nhök. Thilɛ mi jiääk mi la nöŋ ɛ kɔn. Duundɛ ɣöö kɔn la kɔn ɛ cɔɔlɛ kä bi kɔn ɛ lo̱k in nhɔk kɔn min cɛ la kɔn. La kɔn ɛ lo̱k bi kɔn jɔwdɛ liɛŋ piny. Nɛmɛ bɛ kɔn nöŋ cuɔ̱c mi di̱i̱t kɛnɛ riɛk. Bɛ kɔn nöŋ bɛc bɛɛc ko canɛ jɛ mɛk ɛn ɣöö bi wä ni kɔn rɛy rikä bi kɔn min gɔaac ko ɣat kɔn rɔ bi kɔn nyɔŋ piny kɔn piny. Ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kärɔadɛ. Kuoth ɛ ruëëc kä ŋotdɛ lo̱k kɔn ruacdɛ te kɔn kɛ mik. Mi canɛ mɛk a kɔn cua cɛc bi kɔn la̱t ni min go̱o̱r kɔn. Kɔn la̱t ni min go̱o̱r kɔn. Kuɛ jɛn tëëk nhök pɛlɛ kɔn mɛk ni kɔn ɛ tɔ̱. Duundɛ ŋotdɛ, a ŋotdɛ guicɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn mɛk ni kɔn ɛ tɔ̱ pɛlɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö ti nhök. Kɛ thi̱n wanɛ mɔ. Bɛth in di 14 kä Luk ciök kä 13. Tëëk mi dɔ̱ŋ mi ca nyɔk mi mat kɛ kɔn. Ca la̱r kɔn ni ɣöö ni nɛ Jerusalem, Jerusalem. Kuec mi ni göök kä bok nɛy tëë ca jakä jɛ. Kɛ gua̱th da̱ŋ di ti cä go̱r ɛn ɣöö dee gaatku kul ce̱tkɛ min la rol man pilak dee kɛ kɛ gɔkɛ kä ci yɛn ɛ lɔ̱ŋ. Ci yɛn ɛ lo̱k riɛt ɛmɛ dee kɔn ɛ liŋ gɔaa. Ruac Yecu Kritho puɔ̱nydɛ jɛ ruac ɛmɛ ben kä Jerusalem. Cuɔ̱ŋ mi pa̱a̱m guic ɛ wec piny. Cu ŋi̱ep kä jɛ lɔcdɛ. Ruac ɛ bɛ juɔc mi cu la̱t. Go̱o̱rɛ ɣöö dee Jerusalem rol ce̱tkɛ mɛ la man pilak dee ka rol piny gɔ̱ɔ̱kɛ kɛ ci kɛɛtkɛ bi gɔp kiɛ ci ley dɔ̱diɛn kɛ bi cam. Mi cɛ ciöt ni mɛn pilɛɛk bi dee kɛ ri̱ŋ piny gɔɔk bɛ gɔɔk kɛ lɛp. Bikɛ cu rɔ cuɔt piny gɔɔk bɛ ŋäc kɛn ɛ tëë riɛk mi tuɔɔk. Ban ŋotdɛ ci gaat Kuɔth tin kɔn ɛ nhɔk ci cuɔt kɔn rɔ piny gɔɔk Kuɔth ni dee kɔn gaŋ kulɛ jek piny. Ci Kuoth a lät i̱ bɛ kɔn kɛp kɛ buɔ̱m. Duundɛ la ruac kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛn ɣöö mi nhɔk kɔn ɛ dee kɔn wä piny gɔɔk ɛ tin cɛ lɛp kɛ kui̱dan. Ɣöö dee ni cu gɔw, dee ni cu kɛn, dee ni cu mal, kä dee ni te lɔaac, dee ni cu jek. Min go̱o̱r kɔn ɛ kɛ jɛ ŋi̱i̱c ɛmɛni kɛɛliw. Ɣöö gua̱th in ca nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö dee Kuoth dhil a jek ni min go̱o̱r ɛ gua̱thni diaal. La ruac Kuɔth ni mi gua̱c kɛ jɛ ruac ɛmɛn. Ɣöö Kuoth ca jek ni min go̱o̱r ɛ gua̱thni diaal. Ɣöö ruecdɛ ɛ ruec nöökä. Ɛ ruec nöökä. Min tuɔɔk la guacɛ kɛ min ci Kuoth carɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛn la thopɛ tuɔɔk kɛnɛ luaar cärä kä gaatkɛ kɛnɛ nyiɛɛkɛ tin cɛ cakɛ lɔr. Min la tuɔɔk ɣöö la Kuoth a carɛ dee kɔn jek ni mi gɔaa ni ciaŋ pɛy tɛɛkɛ dan. Duundɛ ɣöö mi ci kɔn mɛɛk bi kɔn min jiääk in canɛ mɛɛk kulɛ wä jek la bɛ kulɛ wiaa riɛkdan. Mɛɛkdan in jɛ la kɔn nöŋ ni min jiääk min bi tuɔɔk. Kä mɛɛkdan ɛ duundan. Ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn la ɣöö duundan. Mi canɛ mɛŋ ni ɣöö bi kɔn lo̱n ni mɛn ci Kuoth ɛ lar kɔn, bi kɔn cu gɔw, ruac in ci Kuoth ɛ lar, bi cu wä guɛthɛ. Kuoth la lɔc a jiɛth ɛlɔ̱ŋ jɛn la lar ɛ kɛ nɛɛkä ruacdä liŋ. Duŋ mi liŋ nɛɛkä a dee Israel guɔ̱ɔ̱r ni dukä. Dee ji̱ tɛ̈riɛn jakä kuany ni walɛ. Min ci kɔn kuɔ̱ŋ i̱ di cu jɛn dee wek kɛl bɛ wek kɛl. Ca tin diaal la nööŋ ŋi̱i̱cni tin la ŋuani diaal tin tuɔɔk a käm Kuoth. Bɛ mini kɛ guic. Tin diaal tin la car kɛ la ŋi̱eec kɛn tɛk gua̱a̱r kɔn tinɛ. Mini ŋi̱i̱c jɛ larɛ ti diaal bɛ kä Kuoth mini guic. Mi liŋi jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kä mi cɛ rɔ thiec kɛ ruaadu. Rik tin di̱t tin kiɛn ɛlɔ̱ŋ mi guic kɔn kɛ duɔɔp gua̱n jiäkni dee ŋi̱i̱cni tɔ̱tɔ̱ kɛ nööŋɔ. Rik tin nööŋ gua̱n jiäkni jɛn gua̱a̱r kɔn tin ɛn tɛɛ mi guur kɔn in ŋi̱i̱c jɛ larɛ ɣöö nɛ ti diaal bä kɛ ŋäk Kuoth mɛn tin jiäk kiɛn. Ŋu dee tuɔɔk bɔn tɛɛ rɛy tɛɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn tin ɛn kukɛ la rik da̱ŋ ti dee ben tɔ. Ti rɔɔdu kɛ jɛ. Ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m free will. Bɛ cɔl nɔ thok li̱ni. Cɛ kɔn ka̱m choice. Liŋ ŋa̱c jɛ liŋ yɛn. Cɛ kɔn ka̱m mek, cɛ kɔn ka̱m car ɛlɔ. Kɛ ɣöö ŋa? Kɛ ɣöö jɛn ɛ nhök. Kä jɛn ɛ ruëëc mi te wi̱i̱ kä ti diaal. Duŋni ɣöö ɛn ɣöö ruëëc ɛ wi̱i̱ kä ti diaal. Cɛ nhök, cɛ caran, cɛ mekdan ɛlɔ. Cɛ kap. Ala cɛ buɔ̱m ruëëc kädɛ, cɛ lɛt lɛt. I̱ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ kulɛ liŋ. Bɛ bi nhök bi lɛt. Kɛ ɣöö jɛn ɛ nhök. Nhök mɔ, mi canɛ jɛ nɛn, kä canɛ jɛ liŋ, ce̱tkɛ mi ci Yiëë Kuɔth cɛ cop kä kɔn ruacɛ kɛ kɔn kɛɛl kɔn diaal. Kɔn wä kä mɛn go̱o̱r Kuoth ɛ ci wä dual kɔn Kuoth bɛ kɔn ɛ kɛ ɣöö jɛn leny buɔ̱m lɛ ti diaal. Mi lo̱k kɔn min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn, ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä dit mi ca lat Yecu ɛ. Ci Kuoth kɔn bi thurɔɔdɛ kɛ buɔ̱m. So nɛmɛ ɛ jɛn ci ruac Kuɔth ɛ guɛr piny ɣöö nhök Kuɔth jɛn bi kɔn thot. Banɛ jɛ ŋic, banɛ jɛ nhɔk, bi kɔn mekdan, kɔn riɛt kui̱dɛ. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuäär ni Yecu Kritho kɛ ɣöö jɛ kɔn la ruac ɛmɛ. Ɛn palɛ ɛn ɣöö dee mekni kä diaal dee kɛ riɛt Kuäär in ciɛ nhɔk kä ciɛ kɛn kä ciɛ luɛl kä te li̱pä dee ni ciɛ kä ciɛ pɛlikä. Nɔmɔ bä ba jɛn palan kä ba jɛn palu. Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth, ci buay, ci karabä cɛ kɔn ŋuk, cɛ jakä bɛ mi lat kɔn dodo bɛ nyɔk mi bany jɛ piny tɛmɛ. Dodo bi kɔn nyɔk mi tuɔ kɔn mɛ ci guam bɛ rɛ luŋ, bi kɔn kan guam cek cek. Min go̱r kɔn dee kɔn lat kɛ jɛn cieŋ kɛ kɛl kɛ jukä min ca lar i̱ Kuoth dan ruëëc. Ci ri ta̱a̱ ci kɔn liŋ kɛ jɛ ni kɛ gua̱a̱th ci duɔth jɔk. Kɛn kɔn kä ɣöö gɛ kɔn jɛ ni dan cu light cu bath. Ya kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dodo ci ruac ni dit lar kɔn dit ci wä jɛn deri kɛ bäth wä kɛ bäth wä ŋuan dodo Kuoth dan. Kuoth mi la ja go̱o̱ri bi ruac kɛ kɔn da kɔn cɔl but la kɔn ruac la kɔn a lo̱k. Mɛ lo̱k kɔn ruac dɛ mɔ ɛ jɛn luar cärɛ mɛn tekɛ kɔn kɛ jɛn tëëk nhök cɛ kɔn kɛpɛ kɛ buɔ̱m. Kui̱c mɔ a liak tekɛ Kuäär ni Kuoth dan in moc kɔn ciaŋ lɔrkä kiɛ moc kɔn kɛ mek ɛ lɔr. Ŋuɔ̱t bä ka Isaiah cio̱kä 66 wala bɛth in 66 wala bɛth 4. Ŋuɔ̱t lat ni kɔn ruac bä mi do̱ mi thiak. Kä dee cop lɔcdan gɔaa ni ɣöö Kuoth dan Kuoth mi tekɛ nhök, Kuoth mi tekɛ kɔc lɔaac, kä Kuoth mi go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn ɛ liŋ. Kä bɛth 4 cɛ kɔn jiök ɣöö nɛnɛ, jɛn ɛn bäkɛ moc ni kɛ ciaŋ mi jiääk, bä nöŋ ni kɛ min dual kɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëë cä ciöt thilɛ ram mi ci nhɔk. Ruac ɛmɛ ɛ ruac mi lat Kuoth ɛ kɛ ɣöö Kuoth ɛ ruëëc rɛy maardan kɛ jɛ. Kɛ do̱ la tëë kɔran go̱o̱rɛ bɛ ruac kɛ kɔn duŋni ŋotdɛ. Cäŋ ni min cɔɔl ɛ kɔn kɛ nhök mi di̱i̱t la kɔn ruac la kɔn a lo̱k ci kɔn a bi loc. Kui̱c mɔ bi kɔn cu wä rɛy dee kä min ci kɔn a wä mɛk kɛ kɔn. Luk ciök 8 bɛth 34. Yecu ruac kɛ kui̱ Jerusalem ɛn ɣöö Jerusalem, Jerusalem, wec min ɛ göök. Ɛn cɛ go̱r ni kɛ ti nyin ŋuan ɛn ɣöö ɛn dee ji̱ rol, dee gaat rol cɛ kɛ mɛl mɛn pɛlɛk dee gaat rol. Duŋni ɣöö kɛn jɛ nhɔk. Nɛmɛ nyuth kɔn ɣöö nɛnɛ go̱r Kuoth ɛ dee gaat Israel kɛnɛ gaat kɛ diaal nyiee kɛnɛ gaat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɛnɛ guak kɛl. Kɛ dee kɛ gam kɛ min man pɛlɛk dee ka gam kɛ mi dee kɛ. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ti raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ti raan kɛ mek mi lɔr. Ŋot la min di Kuoth lar la jal lo̱k. Kui̱c mɔ min go̱r kɔn liŋ kɔn ɛn gua̱a̱th mi ɣöö Kuoth dan ruëëc. Ŋäcɛ ti diaal duŋni ɣöö tin jiäk ni yal in tuɔɔk ci kɛn tuɔɔk kɛ ɣöö ci Kuoth lar. Ci Kuoth la jal lar ci dee mi liŋ kɔn lɛŋ duŋ dhöl, dhöl tɔr nan kɛnɛ liɛc jiötdɛ. Tin jiäk diaal in tuɔɔk ci Kuoth la jal lar ɔ tuɔɔk kɛn. Tëëkɛ ti la pɛlɛ kɛ ɣöö ci kɔn kɛ mɛk. Kɛ ɣöö kui̱ mɛk kädan tëë di jɛ kɔn kɛ ɣöö ci kɔn kɛ mɛk, ci kɔn ruac dee lo̱k, ci kɔn ciöt dee lo̱k, ci kɔn gaŋ dee kɛ kɔn do̱ ci kɔn a bany piny. Kui̱c mɔ mi wä kɔn mɛk ni mi jiääk kɛ kui̱dan kɛ do̱ bi kɔn min jiääk nööŋ mɛkdan. Do̱ bi kɔn cu kap kä kɛp kɔn ɣöö Kuoth jakä kɛ tuɔɔk. Duŋni ɣöö cɛ kɔn jiök ɣöö kɛn nɛɛkä ruac dee liŋ. Duŋni ɣöö mi liŋ nɛɛkä ɛ dee ji̱ Israel guɔ̱ɔ̱r ni ruac ni dupkä. Dee ji̱ tɛ̈riɛn jakä kuany ni tɛ̈ min go̱r kɔ liɛŋ den gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ kɔn gua̱n tɛ̈r diɛn. Jɛn gua̱n jiäkni mi la gua̱n tɛ̈r an kɔn diaal. Mi ci kɔn dup Kuɔth, mi ci kɔn ŋɔk, ci kɔn ruac liŋ, kɔn gaatkɛ, kɔn gaat Abraham, kɔn kuaykɛ, kɔn nyiɛɛkɛ kɛnɛ dhɔɔlkɛ. Dee gua̱n tɛ̈r an dee jakä cɛ thuk ni kɔn. Ŋuanɛ diaal ni tuɔɔk nyɔk kɛ jɛ kɔn jɛ ŋi̱i̱c mɛn gɔaa ɣöö ci kɛn tuɔɔk ku jɛ Kuoth ala. Cäŋ ni mɛn Kuoth jɛ la ruec ŋuanɛ diaal. A liak te Kuoth in nhɔk kɔn kɛ kɔn ka mek mi lɔr kä la kɔn a guic liep kɔn mi dee kɔn ben kɛ jɛ. Ala palan wä dee mikdan mikni kɔn diaal dee kɛn wä kɔn a kam Kuoth wä dee Kuoth dee cua both dan jɛ. Kui̱c mɔ palɛ. Nɛy luɔc liak kuɛn nhial piny koci nɛy luɔc jɔk rɛy thaak. Bo̱n ni rɛy ŋäcä dam mi thuɔ̱k ko cuk lɔcda ji̱ ruec, ji̱ ruec kɛ ji̱ ruec mi tek nhök nɔŋ ni cɛ. Bo̱n ni rɛy mikni kɔ nɛy mikni kɔ diaal kam ni kɛ yɛn gua̱a̱th. Ji̱ ruec kuäär in di. Amen.